Komisaun Tranzisaun ne'ebé rekolla relatóriu kona-ba RAEOA konklui ona sira-nia servisu. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hateten, komisaun ne'ebé mak antes ne'e governu estabelese konklui ona sira-nia servisu iha RAEOA durante loron 15. Nune'e ekipa sei submete relatóriu ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi foti desizaun tuirmai. Komisaun ne'e hala'o nia atividade 15 dias útil, sira hala'o tiha ona sira-nia servisu ona, fila ona, i hein sira submete dokumentu ne'e ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, tuir rezolusaun governu nian ne'ebé ke sai ba mandatu sira-nian, i espera katak Exelénsia Primeiru-Ministru bele haree ona dokumentu sira-ne'e, ita hein desizaun sira tuirmai atu lori prenxe vagu ne'ebé ke iha hela iha RAEOA. Tuir lei RAEOA nian ne'ebé ke foin altera iha tinan ida-ne'e. Aleinde ne'e, GMN mós konfirma kona-ba figura ne'ebé mak sei lidera RAEOA. Portavós governu hateten kona-ba asuntu ne'e kompeténsia husi xefe governu. Timoroan barak, poténsia tebetebes, mas kompeténsia própriu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu haree, atu deside entre sira barak timoroan ne'ebé iha feto ho mane ne'ebé iha esperiénsia ne'e, sé mak atu hetan konfiansa para depois reprezenta governu sentrál atu bele lidera Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi hanesan prezidente autoridade, depois forma ninia ekipa ezekutivu iha RAEOA nian ba mandatu tinan 4 tuirmai. Antes ne'e, liuhusi despaxu Primeiru-Ministru númeru mamuk 14/PM/12/2023, kria komisaun hodi rekolla informasaun kona-ba RAEOA. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.